Mangu este oĩ la campaña rupi la ka'i hulano ha oĩ la emoĩ chupe la ejemplo la ña Ramona memby ha la ka'i hulano aje oĩ oĩnte la ohóva la ostudia la colegioha rupi ha mba'e alguno tog̃uahẽ la sexto grado-pe ha entonces umi ohóva umi Omondóva ombostudia ha mba'e umívango otra géntema la rojegusta ro'e yma la campaña ronovillea ha upéicha ág̃a ha chéngo seguramente la apensa yvate aka'e ha'e ha che yvy ajépa areko la che aje chembojegusta la peteĩ kuñataĩ ha ndogustái chupe hikuái ha omondo chegui la Paraguaýre. Yma Paraguaýpe oñemondo ndehegui la nandejáirõ ajépa. Ymángo martes, jueves ha'e sábado reho la visita-pe ha aha ajuhu ja ndaipoivéima avave ha'e. Ko'ẽrõ upérõ upérõ aka'api gueteri. Amoĩ la che asada mícha pérepe kuarahy ojajáipe che rováipe ñetĩvevépe añamechũ che ro'api ahávo ha'e. Ama'ẽ pe kuarahy ha'etéva añeconsoláva porque orekuéra campesino ko la ropohayhu ropohayhu mba'ete. Ha entonces umíva umi jejopykuéra oñe'ẽ pe purahéi.